Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа шьыжьнаҵы излеилкаахаз ала, Приморское ақыҭан иҟалаз атҟәацра иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит Урыстәылантәи ԥсшьара ҳәа иаан иҟаз ҩыџьа аԥсшьаҩцәа. Иацы ахәылбыҽха адырра ҟаҵан рхабар шыҟам хҩык аԥсшьаҩцәа, аха аџьаԥҳаны атҟәацра иахьаҿыз аҭыԥқәа рҿы аԥшаарақәа рымҩаԥгара залмыршахеит. Убри инамаданы иахьа ашьыжь аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы имҩаԥнагаз аԥшаарақәа ирылҵшәаны зыԥсы еиқәхаз, аха ахәрақәа зауз аԥсшьаҩ ԥҳәыси илыцыз зыԥсҭазаара иалҵыз даҽа ҩыџьа аԥсшьаҩцәеи ԥшаан. Ахәрақәа зауз аԥҳәыс амедицинатә цхыраара лыҭаразы иаразнак ареспубликатә хәышәтәырҭахь дааган, егьырҭ ҩыџьа зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсшьаҩцәа Аҟәатәи аморг ахь иааргеит. Зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсшьаҩцәа рхаҭарақәа шьақәыргылоуп. Урҭ Санкт-Петербургнтәи иааз, 1970 шықәса рзы ииз Елена Поляковеи 1972 шықәса рзы ииз Елена Тимофеевеи роуп. Излеилкаахаз ала, дара амашәыр ахьыҟалаз иацәыхарамкәа рыԥсы ршьон, ҽыла иныҟәыргон. Аԥсшьаҩцәа ҩыџьа ироуз ааха иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит. Ахԥатәи Подольскантәи иааны иҟаз 1945 шықәса рзы ииз Елена Дмитриева ахәрақәа шлымаз, иаашаанӡа абнаҿ даанхеит. Иахьа ашьыжь асааҭ 6 рзы, 6 инаркны, аԥшаарақәа ҳрышьҭалеит. Асааҭки бжаки рыла иара абри асклад аԥжәара ахьыҟалаз азааигәара убри дара уаҳзышьҭаз роуп, уи иацы иҳаман аҩыза аинформациа, урҭ иаха аҩныҟа, арахь аԥсшьарҭа аҭыԥ ахь имгьежьӡеит азыҳәан. Дара убри аԥсшьарҭа аҭыԥ аҟан иҳарҳәеит, убри алоуп ҳаргьы ҳазларышьҭалаз. Ҩыџьа Урыстәылантәи, Санкт-Петербургтәи иаҳҭаз асасцәа аԥсшьаҩцәа ҩыџьа ҭахеит. Аӡәы ақалақь Подольск аҟынтәи иҟаз уи иаҳа абольницахь дааргеит, лыԥсы шҭаз ҳлыхьӡеит. Аҳақьымцәа иаҭаху ацхыраара ҟарҵоит, егьлыхьуам ҳәа агәыӷра ҳарҭеит. Егьырҭ ҩыџьа ртәы, нас, ишшәаҳаз еиԥш, урҭ ҳара ҳаннеи, ушьҭа рыԥсҭазаара иалҵхьан, иҳаман арахь аморг ахь иаагеит. Уажәы рҭынхацәеи ҳареи аицәажәара ҳаҿуп. Аҳәынҭқарра ахы иагеит, урҭ реиқәыршәара иамоу ахарџьқәа зегьы аҳәынҭқарра ахы иагеит. Иаарласны наҟ рыҩныҟа идәықәҳҵара ҳәа ҳгәы Аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы иҟалаз аԥжәара иахҟьаны иааидкыланы ахәра зауз ауааԥсыра хыԥхьаӡара 74-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Дара зегь ҳтәыла еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рахь инаган изыхәҭоу ацхыраара рыҭаразы. Макьаназы ахәышәтәырҭаҿы иаанхоит 16-ҩык ауааԥсыра. Цәгьақәам, ҳабзиахоит, лечат хорошо, всё хорошо, всё отлично, ибзиоуп рызегьы. Шәа шәабаҟаз, нас, абри аныҟалаз? Аԥхьа сҳақәгылан. При взрыве прямо там стояли метров где-то за 100. Аус шәуазма уа? А, МЧС. Гудаутский район. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, амашәыр иахҟьаны ахәрақәа зауз ареспубликатә хәышәтәырҭахь иааргаз ауааԥсыра хыԥхьаӡара 17-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьынтә ааҩык ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп. Егьырҭ раԥхьатәи ацхыраара рыҭан иоушьҭын. Зегь реиҳа ахәрақәа зауз ауааԥсыра Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь инаган, урҭ рхыԥхьаӡара 44-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ахәрақәа зауз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп хҩык ахәыҷқәагьы. Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит ахәрақәа зманы ахәышәтәырҭахь иааргаз ауааԥсыра изыхәҭоу амедицинатә цхыраара рыҭаразы аҭагылазаашьақәа зегь шаԥҵоу, иаҭаху ахәшәқәа зегь рыла ишеиқәшәоу. Иара убас иҳәан, ахәрақәа зауз ауааԥсыра аԥсихологцәа аус шрыдыруло атәы. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ауааԥсыра еиуеиԥшым ахәрақәа рымоуп. Урҭ ргәабзиара ашәарҭара иҭагылам ҳәа азгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дрыдышшылеит Приморска иҟалаз аԥжәара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз аԥсшьаҩцәа руацәеи рҭынхацәеи. Аԥсны ауааԥсыра гәалсра дула ирыдыркылеит Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа рҭахара. Аԥсны анапхгара зегьы гәалсра дула ҳрыдышшылоит арыцҳара иақәшәаз рҭынхацәа, ааха зауз ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Иахьа шьыжьнаҵы аԥжәара ахьыҟалаз акәша-мыкәша аус руан ҳҭыхратә гәыԥқәа. Иҟалаз амашәыр ахҟьаԥҟьақәа ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Аџьаԥҳаны аҵәахырҭа уамак ицәыхарамкәа иҟоу Цәкәаратәи зҵәыҵәы аҟны есымша еиԥш уи аҽынгьы аԥсшьаҩцәа рацәаҩын. Ртҟәацрақәа ианрылага, ара иҟаз роуп еиҳарак ахәрақәа зауз. Иацтәи амш азы гәыӷра ыҟан ихәыз рыда ԥсҭбара ҟамлеит ҳәа. Аха иахьа ишеилкаахаз ала, иҭахеит ҩыџьа Урыстәылатәи аԥсшьацәа. Урҭ ҽыла аныҟәарақәа мҩаԥыргон. Аҵәахырҭахь уназго амҩа, уи акәша-мыкәша ана-ара улаԥш иҵашәоит иԥжәаз аџьаԥҳаны аԥшыхақәа, иҟоуп иԥымжәазгьы. Абыржә ҳара ҳахьгылоу аҭыԥи ашьҭаҵарҭеи рҟынӡа 100 метрак маҷк инеиҳаны ауп ибжьоу. уахь анеира шәарҭоуп, уи азин ҳарымҭаӡеит Аԥсны атәылахьчара аминистр ахаҭарнакцәа, урҭ уажәы ара аус руеит, урҭ ишҳарҳәаз ала, иаанхаз макьана иҟоуп абзарбзанқәа, урҭ ԥжәар алшоит. Аҵәахырҭа акәша-мыкәша алра аҳабла налаҵаны ирацәоуп ааха зауз ахатәы ҩнқәа. Иҟоуп ахыбрақәа ԥхьаҟа зышьақәыргылара даара иуадаҩхогьы. Акызаҵәык анцәа имчала аҩнқәа ирхыз анхацәа рахьтә ԥсҭбара ҟамлеит, иаарыкәыршан иԥжәоз абзарбзанхқәеи аминақәеи даара ишырацәазгьы. Ҳазегьы аҩны ҳаҟан, аҩны ҳзыҟаз. Где-то 3:30, где-то асааҭ 4 реиԥш иҟаз ҟаларын. Аҟәақҳәа амнахь ахысыбжь ӷәӷәаӡаны игеит. Нас ҳазегьы, саб дааныскылан абрахь аподвал ахь ҳхәыцуан. Уаб имазар ҟалап. Саб 80-ҟа почти ихаҵа дагьыгӡам. Хәыҷыкгьы цқьа иаҳаӡомызт, цәгьала дхәыҵызгылт абрахь. Нас иԥжәеит абра ирацәаӡаны арматура, нас аминақәа ихыблагьы абра икажьуп, ихынаԥшыз алагьы аминақәа рацәаӡаны икажьуп. Убарҭ ԥсыхәак рыҭатәуп иааганы. Нас аҩны ахыб аказармақәа ихақәшәаз икылҵәараны ихаубартоуп, аказарма ҟәаҟәас иҟалеит полностью. Егьаанымхт уахь. Шәабахәыҵала шәара? Абра, абра аподвал ҳәа иҟан, уахь ҳхәыҵалт. Зны имаҷны ихысит, нас агәақь, агәақь, агәақь ҳаԥжәара иалагеит, абрахь аҩнқәа ирықәҳауа ианалага ҳхәыҵатәеит аподвалқәа рҿы. Нас ахышәқәа еимнахит, ашәқәа еимнахит, аҩны узымнеиуа зегьы ацҟьеит. Агәаргьы узықәымло, осколокқәа ыҟоуп, ашиферқәа ыҟоуп, зынӡа акаамеҭ зыхьӡу абри ауп. Иԥжәаз ашьҭаҵарҭа аҟнытә иааз ахқәа ааха ӷәӷәа рырҭеит абра инхо ауааԥсыра рыҩнқәа. Ҩнык ыҟам иахьа абраҟа ааха змоуз, аха рыцҳарас иҟалаз, ҳара уажәы ари ишәсырбо иԥҽыз амина ахәҭақәа роуп, аха иааҳакәыршаны абра инхо агәра ҳдыргеит иҟоу иԥымжәаз аснариадқәагьы. Убарҭ аус рыдулароуп иаарласны асапиорцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр ахаҭарнакцәа ишҳарҳәаз ала, иахьа ашьыжь асааҭ 8 рыламҭалаз бзарбзанхак ԥжәеит. Ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз иҭынчран. Аспециалистцәа ҷыдала асапиорцәа уажәы аԥжәарҭа иахьацәыхарам аусурақәа мҩаԥыргоит. Иаҳа мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа ирылагоит, уаҳа аԥжәарақәа шыҟамло азы агәрагара аныҟалалак мышқәак рашьҭахь. Ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа ашьақәыргыларазы Гәдоуҭа араион ахадара аҟны еиҿкаау акомиссиа ашьыжь раԥхьатәи аилатәара мҩаԥнагеит. Уи иалоу ракәзар, иахьа иҟалаз ааха ашьақәыргыларазы Приморск ақыҭан аусурақәа ирылагахьан. Сааҭк аԥхьа араион ахадара аҟны аиқәшәара ҳаман, иалхуп акомиссиа. Абыржә акомиссиа ақыҭаҟны аусура иаҿуп. Абарҭ аҩнқәа егьи ԥырхага иҟаз, шаҟа ԥырхага ақыҭауаа ироуаз ашьақәыргылара ҳаҿуп. Убри аҵыхәала аусура ҳаҿуп иахьа абыржә абра. Ара, нас, акәша-мыкәша аснариадқәа хкаҳақәаз, иԥымжәаз аснариадқәа рацәоуп, убри аҟынтәи ара даара иӷәӷәаны аусура аҭахуп убри аҵыхәала. Избан акәзар, нас, аҭагылазаашьа убас иҟалеит, нас, иԥжәаргьы ҟалоит аснариадқәа абра, нас, ашорагьы проблема даара иӷәӷәоуп убри аганахьалагьы. Ԥхьаҟа, ҳәарада, акомиссиа ҷыдақәа ишьақәдыргылоит иҟалаз аԥжәарақәа зыхҟьаз, аха иахьазы иус хаданы иаанхоит ақыҭа иалаԥсоу иԥымжәаз абзарбзанхқәеи аминақәеи рыԥшаара, урҭ ишахәҭоу рҭыԥ рықәҵара. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит аилатәара, иацы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны аҵәахырҭаҿы иҟалаз аԥжәара иазкны. Зегь раԥхьаӡа иргылан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа реиҳәеит зхы иамеигӡакәа аԥжәарақәа ахьцоз аҭыԥ аҿы аус зуаз аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада адҵа ҟаиҵеит иҟалаз зыхҟьаз аилкааразы. Аус инарҵауланы иҭҵаатәуп, хаҭала сара ахылаԥшра асҭалоит аҭҵаарақәа рымҩаԥысшьа, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Иацы иахьа аус зуаз зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, егьырахь, аиаша азыҳәан, иҳагу уаҟа уи аусқәа рҿы имаҷӡам. Иахьа иахцы инаркны шәызҿу, иацы аахыс шәызҿу, иҵегь уаҩҵас инырҵаулан аус адулатәуп. Рызегьы аструктурақәа, Минобороны аԥхьа инаргылан, аус нагӡатәқәа иҟоу, иаха ҳалацәажәон, иахьагьы еиҭах урҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы рызегь шәара шәструктура иалахәу, абџьар иҟоу, иаанхан иҟоу, уаҩҵас аҭыԥ иқәҵатәуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иара убасгьы иазгәеиҭеит, аџьаԥҳаныҵәахырҭа ахыбра ахьгылаз аҭыԥ ииашамкәа ишалхыз атәы. Ас еиԥш иҟоу аобиектқәа рааигәа-сигәа анхарҭа ҭыԥқәа ыҟамзароуп, иҳәеит атәыла ахада. Мы с вами должны предпринять меры. 25 лет прошло Вся масса этого арсенала находится практически в населённых пунктах. Все эти склады, выводить нужно их. Выводить подальше от людей, в места, где это не принесёт вот такого значительного потом ущерба. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ акәша-мыкәша зыԥсы зшьоз атуристцәа зегьы Гәдоуҭатәи аԥсшьарҭа ҩнахьы ишиаго. Урҭ рахьынтә аӡәгьы ԥсшьара мшқәа нҵәаанӡа Аԥсны далҵны ацара игәы иҭам, иҳәеит уи. По размещению отдыхающих, те лица, туристы, которые были размещены в тех домах, которые пострадали. Вчера администрацией Гудаутского района было организовано место компактного ихнего размещения в одном из отелей города Гудаута. Все, кто изъявил желание, были размещены. Их оказалось 16 человек. На данный момент 14 человек продолжают там оставаться. Никто из тех, кто размещён, не изъявил желания прервать свой отпуск и покинуть территорию Абхазии. Они продолжают отдыхать. Все расходы, связанные с пребыванием этих людей в отеле, берёт на себя государство. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа аҳәара ҟаиҵеит Аԥсны ауааԥсыра ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь имнеиразы, макьана излашәарҭоу ала. К населению хочу обратиться. Вокруг усеяно, усеяно снарядами, минами, разными видами снарядов. Я даже себе не мог представить, что такое количество просто не взорвавшееся. Нам казалось, что всё взорвалось. А я уверен, что взорвалась, наверное, половина, а половина вокруг валяется. Это в радиусе несколько километров. Атәылахьчара аминистр иаԥнаҵеит акомиссиа. Ицоит аусмҩаԥгатәқәа аҭыԥ акәша-мыкәша итҟәацымкәа иаанхаз рыԥшааразы. Ааха зауз ауааԥсыра зегьы ацхыраара рыҭахоит, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада аилатәараҿы. Иазгәаҭатәуп, аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы атҟәацра аныҟалаз аамҭазы ааигәа-сигәа зыԥсы зшьоз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 200-ҩык рҟынӡа ишынаӡоз. Аха ауааԥсыра иаадырԥшыз агәаӷьра хәы иабзоураны, аԥсшьаҩцәа зегьы иахьшәарҭамыз аҭыԥ ахь ииаргеит. Убри иабзоураны аԥсыҭбарақәа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Приморск иҟалаз ахҭыс азы атәыларатә прокуратура аусҭҵаара хацнаркит. Ҳаамҭазы имҩаԥысуеит изахәҭоу оперативҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ азкуп амашәыр аҟалара зыхҟьаз ашьақәыргылара. Приморск ақыҭан атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны аҵәахырҭаҿы иҟалаз атҟәацра инамаданы, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала. Уи аҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп аԥхасҭа зауз аҩнқәа рыԥшәмацәа ацхыраара рыҭареи, ахәрақәа зауз рыхәшәтәра иацу ахарџь ашәареи. Иахьа Гәдоуҭа имҩаԥысит акомиссиа аилатәара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Акомиссиа аилатәара аартуа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада рнапы ианиҵаз анагӡара шаҭаху ианаамҭоу. Ааха ӷәӷәа роуит, иқәынхоз ақыҭауаа ааха ӷәӷәа роуит асасцәа ԥсшьара иаҳҭаан иҟаз. Абри зегьы иахьа ҳалацәажәоит иҟаҵо, иҟаҵатәу. Аҳәынҭқарра ахада анапхгара ирылшоз зегь ҟарҵоит, ааха зауз зегьы ацхыраара шроуа. Ҭаацәацыԥхьаӡа, аҩнаҭақәа ааха зауаз зегьы иахьа Гәдоуҭа араион акомиссиа ажәлар ирыланы агәаҭарақәа ирҿуп, аминистрцәа реилазаараҿы акомиссиа аԥҵоуп, ааха зауз аҭаацәа зегьы аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара роуеит. Ирыхәҭоу аԥарагьы ирзоужьхоит, ахәшәтәырҭақәа рҿы изхысыз зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Аԥыза-министр убасгьы иҳәеит, абџьар ҵәахырҭаҿ иҟалаз аԥжәарақәа ирыхҟьаны иҭахаз Санкт-Петербург инхо ҩыџьа рыԥсыбаҩ аҩныҟа адәықәҵара иацу ахарџь Аԥсны аиҳабыра рхахьы ишырго. Уаҵәы урҭ зегьы идәықәҵахоит, ахәԥса иагоз зегьы абригьы аҳәынҭқарра ахахьы иагоит, абригьы жәдыруазар сҭахуп. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит Приморск инхоз аԥсшьаҩцәа 14-ҩык Гәдоуҭатәи асасааирҭақәа руак аҟны хәыда-ԥсада ишыҩнаҵоу, ус еиԥш ацхыраара зҭаху аӡәыр дыҟазар аганахь ишаанырмыжьуа. Акомиссиа иалахәыз ирҳәеит уажәы аԥхасҭа зауз аҩнқәа рсиақәа шышьақәдыргыло, иахьанӡа игәаҭоуп 25 ҩны аԥхасҭа зауз, иара убасгьы аԥенџьырқәа ҭасатәуп, ашәқәа ҿаҵатәуп, ауадақәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа еиҿкаатәуп, 75 ҭаацәара зыҩноу Приморсктәи аҩнеихагыла. Иҟалаз атҟәацра иахҟьаны аԥхасҭа роуит автомашьынақәагьы, даргьы реиҭашьақәыргыларазы аԥара рызшәахоит. Аилатәара иалахәыз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит, зпаспорт гәыӡыз аԥсшьаҩцәа аҿыцқәа рзыҟаҵара аус шеиҿыркаауа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц акомиссиа иалоу рнапы ианиҵеит рҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа ианаамҭоу инарыгӡаларц. Акомиссиа аилатәара анаҩс Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа ҭааит аԥсшьаҩцәа хәыда-ԥсада иахьынхоз Гәдоуҭатәи асасааирҭеи, иара убасгьы аԥжәара иахҟьаны ахәрақәа зауз ахьышьҭоу Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ирыԥшааит анхарҭа ҩнқәа иахьрыҵаркуа аҭыԥқәа рҿы акымкәа иԥымжәаз ахқәа. Иахьа ашьыжь инаркны ахәылбыҽханӡа аус зуаз аиқәырхаҩцәа ирԥыхьашәеит шәкыла иеиуеиԥшым аибашьыгатә техника иатәу иԥымжәаз ахқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳәара ҟанаҵоит ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа руааԥсыра рахь агәҽанызаара аадырԥшразы. Иԥымжәакәа ирԥыхьашәо ахқәа рзы адырра ҟарҵарц аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭахь. Убри аамҭазы ҩаԥхьа рыгәҽанырҵоит ирԥыхьашәаз ахқәа рылакьысра, мамзаргьы реиҭагара шыҟамло азы. Ауааԥсыра ирабжьаргоит иаразнак аҭел иасразы абарҭ аномерқәа рыла: 236 30 49, 111 001 112. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иацы Аҟәа араион Ԥсҳәа ақыҭан анышә иамардеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Санчаратәи ахыҵхырҭаҿы иҭахаз 33-ҩык рыԥсыбаҩқәа. Аибашьцәа аҵыхәтәантәи рымҩахь рынаскьагара далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Анемец фашистцәа Санчаратәи ашьха хыҵырҭаҿы ишрабашьуаз иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара алыршахеит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Уи аус нарыгӡон Николаи Медвински напхгара ззиуаз жәларбжьаратәи аԥшааратә гәыԥ. Дара ирылагеит 2016 шықәса рзы. Убри аахыс ашьха акаҵәараҿы иԥшаан 33-ҩык аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа, дара еидкылан иааган Ԥсҳәыҟа, афырхацәа ишрыхәҭоу еиԥш, анышә рамадаразы. Даара аус хадоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, анышә ауаҩы дамамкәан ҭынчра ҟалаӡом ҳәа рҳәоит аԥсуаа рҟынгьы, аурыс милаҭ рҟынгьы. Ҳарҭ иахьа абарҭ анышә иамаҳдо ҳрыхьчеит, ҳҳәынҭқарра ду рыхьчеит. 1942 шықәса рзы анемеццәа раԥхьа ирылшеит Ԥсҳәа ақыҭа агара. Усҟан иҭахаз рҳаҭгәынқәа ҟаҵан ақыҭа агәаны, убраҟоуп аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа анышә иахьамардоз. Уи аус иалагаанӡа атәыла ахада драцәажәеит анхацәеи аҵаҩцәеи. А это у нас самая маленькая. И в каком ты классе? Да, во второй класс. Иԥшааз аԥсыбаҩқәа анышә рамадара иалагаанӡа, Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан имҩаԥигеит Анцәа имҵаныҳәара. Анаҩс еиҿкааз амитинг аҟны атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба даҽазныкгьы инаҵшьны иҳәеит, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз, иахьанӡагьы зхаҭарақәа шьақәыргылан, рыԥсыбаҩқәа ԥшааны анышә рамадара зыԥсы ҭоу уалԥшьаны ишҳадоу. Аекспедициа анапхгаҩы Николаи Медвенски Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵаз ацхырааразы, уи иҟамызҭгьы аԥсыбаҩқәа анышә рамадара залыршахомызт. Ԥсҳәытәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рыԥхьеит афырхацәа ирызкыз ажәеинраалақәа. Аԥсны Ахадеи аԥсыбаҩқәа анышә рамадара иалахәыз Аҟәа араион анапхгареи Жәлар-реизара адепутатцәеи анхацәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан иҭахаз рбаҟа амҵан. Анаҩсоуп, 1942 шықәса рзы иҭахаз рыԥсыбаҩқәа злаз аҭоубыҭқәа анышә анрықәрыԥса. Ашьха ақыҭа Ԥсҳәы аҭоурых дууп, 1864 шықәсазы Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реибашьраан араҟа инхоз абазақәа 500 ҭаацәара инарыцны мчыла иахыргеит. Иахьа Ԥсҳәы аиҭаҿиара амҩа иануп уҳәар алшоит. Ашкол ыҟоуп, амагазин ыҟоуп, нас уи анхаҩы иҭаху зегьы ара иҟоуп. Абри аӡы акәын проблемас ирымаз абра аԥхьа инаргыланы. Иахьа аҳәынҭқарра аганахьала апрограмма иаҟаны абригьы абра иалаҵаны иахьа анагӡара ҳаҿуп, сынтәа ҳаугоит абригьы азҵаара. Проблемас уаҳа ишәымоу ҳәа анхаҩцәа зразҵааны, проблема уаҳа ирымоу ҳәа егьҳабом, егьаҟам. Ацхыраагьы ԥырхагароуп иаҭахым, егьырахь арыцхраа аганахьала зегьы ишахәҭоу, иахахәҭоу зегьы ҳрыцхраауеит. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра излалшо ала ашьха ақыҭа ацхыраара шазыҟанаҵо. Иҟаҵоу маҷӡам акыр шықәса абраҟа имҩаԥгахоз аусқәа рыла ирыбзоураны еиҭашьақәыргылоуп ашкол, иҟаҵоуп ара уахәама, аха иҟаҵоу аҵкьыс иҟаҵатәу еиҳауп. Амҩа аума азҵаарақәа, иара егьырҭ араионқәеи дареи реимадара иҵегьы еиҳарактәуп. Уи ҳауала аума, даҽа мҩак абри ҳарҭ иахьа ҳазнысыз аума, еиҵыхны аусқәа рынагӡара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри ақыҭа мԥсырц азыҳәан. Ари ҭоурых қыҭоуп. Ахатәы харџьала Ԥсҳәа ақыҭан иргылоуп ауахәама. Аус ауеит ҿыц иҟарҵаз 50-ҩык аҵара ахьырҵо абжьаратә школ ахыбра. Аԥсны Ахада урҭ дрыҩналан ибеит. Ҳәарада, ашьха ақыҭаҿы иҟоуп иӡбатәу апроблемақәагьы. Даниил Зыхәба иажәақәа рыла, ари аус аҟны ацхыраара ҟанаҵоит аҳәынҭқарра излалшо ала. Урҭ рҭыԥ ианықәҵаха, Ԥсҳәаа рыбзазашьа ԥырхага анамоу, ақыҭа аԥсҭазаара иацлоит ҳаԥхьаҟа. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәеи Ԥсоуи еимаздо амҩа хадаҿы иахьҿыбгаз аҭыԥқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Урҭ мҩаԥыргоит Аԥсны амҩеиаргыларатә фирма «Градстрой» аусзуҩцәа. Арҭ аҭыԥқәа рҿы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп. Аобиектқәа руак аҿы мчыбжьык ауп иҵуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеижьҭеи. Ҵыԥх аԥхынразы илеиз ақәа ӷәӷәа иахҟьаны, аҩадатәи Ешыра иаҵанакуа амҩа хадаҿы ахыџьара амҩа абжа ҵнаӡәӡәааит. Арҭ аҭыԥқәа рышьақәыргылара аԥара маҷымкәа иазоужьуп. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго актәи обиект иаҵанакуа аҩбатәи адгьыл ҭыԥ аҿы 11 миллион ақәхарџьхоит. Ус зыхҟьаз ҳәа ирҳәо 60-тәи ашықәсқәа ирыҵанакуа амҩа зырӷәӷәоз ацгәы ахьыԥсы шхаз ауп. Иҭыжааны иахьыҟоу аҭыԥ аҿы адгьылтә усурақәа рышьҭахь нап адыркуеит абетон аҭырҭәара, анаҩс амҩа арӷәӷәара иалагоит. Ари аҭыԥ аҿы 60 метр ахьаҵанакуа аусурақәа цозар, ахԥатәи аҭыԥ аҿы аус руеит афирма «Градстрой» аусзуҩцәа. Араҟа аҭагылазаашьа еиҳа еицәоуп, адгьыл ҳәазаны амҩа анылахьан ҵыԥх. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ҩаԥхьа иҟамларц азы ашьапаҿы ахаҳә дуқәа рыла идырӷәӷәарц ргәы иҭоуп. Агеологцәа ишырҳәаз еиԥш, 7 метрак алада икылҵәаны, асваиқәа аҵаҵаны, иахәҭоу аҭӡы шьҭыхны, абас иҟаҳҵарц ауп. Араатәи аҩнқәа ашәарҭара иҭагылоуп, ақәа ӷәӷәа уцыԥхьаӡа ацаҟьа аӡы анаҵалалак адгьыл аҳәазара иалагоит. Ахаҳә дуқәа рыла амҩа арӷәӷәара аамҭалатәуп. Адгьыл ҳәазара ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы анышә анҭарыԥслак ашьҭахь аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхоит ҳәа рҳәоит аусзуҩцәа. Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа амҩаду хадаҟны 10 обиект рҿы имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 24, 27, ҽынла 29, 32 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ишәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.